Ngā whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Kāhui Maunga. He maunga, he awa, he poropiti e pōwhiri nei. E 13 ngā kapa ka tū ki te whakataetae nei o Te Kāhui Maunga, ā, e whā noa ngā tūranga e wātea ana kia whai wāhi atu ai ngā kapa ki Te Matatini. Te Kāhui Maunga, te mātāpuna o te ora. E kī ana te kōrero, he kura ka huna, he kura ka whākina. Maranga mai tō tātou kapa i tēnei wiki, ko te kura nui o Paerangi. Kia ora, ko Matariki Cribb Fox tōku ingoa. He Kaihāpai ahau i te kapa, ā, he Whanganuinui tonu, Ngāti Apa, Ngāti Pikiao, Ngāti Rangiwewehi. Tēnā koutou, ko Tamahaia Skinner tōku ingoa, he Whanganuinui tonu hoki tēnei. Ko au tētahi o ngā kaiako, kaiwhakariterite hoki i tō tātou kapa. Now, kia mohio mai koutou, Toru noa te pakeke o tēnei kapa, he kapa hou. Arā, i tū tuatahi atu ki te whakataetae ā-rohe 2024, ka eke ki Te Matatini. Wowee! I whakatūria tēnei kapa e tō mātou whakareanga i runga i te hiahia nui kia noho mai ngā mātātahi ki te kāinga. I te tau 2023, i hui tahi Ētahi o mātou, ngā paetae o Te Kura o Kokohuia, ngā raukura o Te Kura Kaupapa Māori o Tūpō, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ātihaunui a Pāpārangi, kia wakarite te kapa nei mō te whakataetae ā-rohe 2024. Nō reira, i tīmata i reira, tīmata ki te wānanga, me te ingoa Te Kura Nui o Paerangi, kōrero ana mō te paerangi hou e kimi nei e mātou. Ā, e kōrero hoki mō Paerangi Atua, Paerangi Tupuna, ko ia hoki tētahi o ngā tupuna matua o te kāinga nei o Wanganui. Ko te manako nui, ka kuhu rātou ki ngā kaupapa e whakatairanga ana i te tuakiritanga o Whanganui. Ā, koirā pea te mea matua. E rongo ana i te ihi, te wehi me te wana, heoi ano, ko te pātai nui whakaharahara, te reanga morehu a Rātana. Eight regionals, 16 ngā tau kua noho hei toa whake ihu waka. Ka pēhea tā koutou eke ki taua taumata, ka mutu, koirā te whāinga? I tēnei wāhanga, i te, te āhuatanga o te whakataetae ā-rohe, koia, me aro pū tātou kia eke ki te tuatahi. Kei te piringi kia toa. Ngā kapa haka katoa, ko Te Kura Nui o Paerangi, āe, ko Te Reanga Mōrehu, ko, ko Ngā Waihotanga, a wai atu rānei, ko te aronga matua me toa tātou kia eke ki roto i a Te Matatini. He aha te whāinga o reira? Te toa ki roto i ngā matangirua. Nō reira, āe, koia te aronga matua, heoi, kia kaua rā tātou e aro noa ki te āhua o te whakataetae. Me ihu oneone, me heke te tōtā, ā, e turaki ai mātou i ngā toa o tēnei rohe. Me manawaroa, ā, ehara i te mea ka eke ki tērā taumata i te terenga kotahi. Ā, āe, me manawaroa, me manawa piharau, me ihu oneone. Te whāinga matua, kia rangatira te tū, kia waganui te tū, kia reka te tū. Me te whakapātaritari i te iwi. Pērangi ki te whakaoho i ngā hinengaro o te iwi. Pai mai, kino mai. Nē. Yeah. Pai mai. Pai mai. Pai mai, ka tika. Te Kura Nui o Paerangi kua waimarie te hōtaka o Haka Feels i ngā rawa o tō koutou kapa. Kia Wanganui te tū, kia reka hoki te tū. Te kāhui tipua, te kāhui wairua, te kāhui maunga, e ara e! He pikinga poupou e! Engari he kōrero whakakapi māhau? Any, any messages you want to send out there to the fellas that are? TPM, Whakaue, he kamiwhina. Nah, nothing, I got nothing.